Birge toylap, birge ótkizgen, jalındaǵan jas shaǵın. Talay qızıq kúndi ótkizgen, qaydasıńdar, doslarım? Dostlar, dostlar, júrsiń qayda? Birge edi ǵoy janımız. Eske alısıp osındayda, kel shırqayıq bárimiz. Eske alısıp osındayda, kel shırqayıq bárimiz. Bárimiz de taptıq búgin baxıt jolın izlegen. Doslıq sezim, doslıq jalın hár qashanda biz benen. Dostlar, dostlar, júrsiń qayda? Birge edi ǵoy janımız. Eske alısıp osındayda, kel shırqayıq bárimiz. Eske alısıp osındayda, kel shırqayıq bárimiz. Dostlar, dostlar, júrsiń qayda? Birge edi ǵoy janımız. Eske alısıp osındayda, kel shırqayıq bárimiz. Eske alısıp osındayda, kel shırqayıq bárimiz. Áwelem bir assalawma áleykum. Assalawma áleykum, búgingi bayram keshesiniń áziz miymanları, xanımlar hám de mırzalar. Búgin, minekey, Xojeli elatında jaylasqan Flying Star restoranınıń biri bolǵan Royal restoranında kópten kútilgen quwanıshlı kún, quwanıshlı toylar baslandı, aǵayinler. Álbette, búgin bayramǵa sebep Xojeli rayonı Nurpeyisov atındaǵı Xojeli pedagogikalıq uchilishesin 1982-jılı oqıwǵa túsip, 1986-jılı 4-B kurstı pitkergen studentlerimizdiń 40 jıllıq ushırasıw keshesine xosh kelipsizler! Al endi, qádirli miymanlar, kóp kúttirmeymiz, toy dawamında tek ǵana bir mártebe óz orınlarımızdan turayıq, qattı qol shapalaqlardı urayıq. Búgingi 40 jıllıq ushırasıw keshesiniń bárshe qatnasıwshıların qol shapalaq, saz sáwbetler menen qarsı alayıq. Marhamat! Shapalaq bolsın! Xojeli pedagogikalıq uchilishesin, álbette, 1986-jılı 4-B kurs studentleriniń pitkeriw keshesine, 40 jıllıq ushırasıw keshesine xosh kelipsizler! Endi, húrmetli miymanlar, búgingi keshemizdi baslamastan aldın ózimizdiń qádirdan ustazımız, sizlerdiń xoshamet qol shapalaqları astında kórip atırmız, Saparov Murat aǵamızdı qarsı alamız. Kelińiz, aǵa. Raxmet. Doslıq gúlshanine megzes tur zaman, kewil kewillerden suw isher mudam. Óziń dúziw bolsań, kópdur dos-yaran, doslardıń ishinde usınday ájayıp doslarıń bolsın deymiz. Húrmetli ustazımız Saparov Murat aǵa, búgingi bayram keshesine xosh kelipsizler. Bayramlar bayramǵa ulassın dep bir qol shapalaq urıp qoyamız. Endi búgingi bayram keshesin ózińizdiń jaqsı tileklerińiz benen, aq pátiyalar bir baslandırıp beresiz. Nege ózlerińizdiń oqıtqan shákirtlerińiz, jigitler, qızlarıńız kelip otırıptı. Búgingi bayram keshesi qutlı bolsın. Marhamat, jaqsı tilekler. Bismillahirrahmanirrahim. Assalawma áleykum. Áziz oqıwshılarım desem, házir ózleri menen qatarǵa shıǵıp ketti. Raxmet sizlerge. Bunı shólkemlestirip, awızbirshilik penen etip atqan qızlarımızǵa birinshiden raxmet aytaman. Shınsha jerden, uzaqtan, jaqınnan waqıtların bólip kelip atırsızlar, raxmet sizlerge. Shunıń menen birge, minekey, bizlerdi shaqırıp, sizlerdiń ózlerińizdiń quwanıshlarıńızdı sherik qılıp atırsızlar, sizlerden minnetdarmız. Sizlerdiń neńizden, jetiskenliklerińizden hám muwapaqiyatlarıńızdan júdá quwanıshtaman. Minekey, kesheden beri kórip, quwanıp atırıppız. Sonday dárejege jetken ekensizler. Bunnan hám joqarı dárejelerge jetip, mártebelerińiz bunnan hám biyik bola bersin. Balalarıńızdıń, aqlıqlarıńızdıń artında aman bolǵaysızlar. Kesek usınday yaqshı kúnlerge, toylarǵa, yaqshı kúnlerge keliwge násiyp etsin. Hesh qashan kasal bolmań. Kesek usınday yaqshı kúnlerde ushırasıp, hámmemizge násiyp. Bunnan basqa adamlar 40 jıllıq etip atırıppız. 50, 60, 70 jıllıqlarda usınday qılıp otırıp násiyp etsin. Raxmet, men usı jerde kórip atırmız, ustazımızdıń ómirlik joldası da kelip turǵan eken, sizlerdiń jeńgeńiz. Bir qol shapalaq penen ortaǵa qaratamız. Kelińiz, kishi. Shapalaq bolsın! Xosh kelipsiz, apa. Búgin bayram keshesi qutlı bolsın. Minekey, ózińizdiń ómirlik joldasıńız, yaǵnıy, minekey, ustazımızdıń shákirtleri, minekey, búgin 40 jıl ushırasıw keshesin baslap atırıptı, baslap atqan. Búgingi bayram keshe toyları oń bolsın deymiz, minekey. Altın alma duwa al, duwa altın emes pe, jawın menen jer kógerer, pátiya menen el kógerer dep atırmız. Saw bolǵaysızlar. Ay, salamat bolsınlar. Ay, salamat bolsın. Raxmet. Молодцы. Raxmet. Raxmet. Молодцы. 4 jıl oqıtqan ustazımızǵa eki gúl berip atırsız ba? Apam birinshi ataman bolıp tur ǵoy sonda, ya? Bir qol shapalaq bolsın. Al, onda ustazımızdıń ómirlik joldasınıń da bir jaqsı tilegin esiteyik, ustaz, xosh kelipsiz. Húrmetli mehmanlar, mana, áziz oqıwshıları, ózimizdiń bayramlarıńız qutlı bolsın. Hámmeńiz bir úlken shańaraq bolıp atırsızlar. Qudayım usı ul-qızlarıńızdıń irátin kóre bilgeysizler. Bizler ushap shawlıǵın kórgeysizler. Umraǵa, úlken hajlarǵa barıw násiyp etkey hámmeńizge. Baxıtlı bolıp, yaqshı bir úlken xojalıq bolıp júre bergeysizler. Aldıńızda aman bolǵaysızlar hámmeńiz. Ul-qızlarıńızdıń irátin kóre bilgeysizler. Raxmet. Saw bolǵaysızlar. Minekey, ustazımız, ustazımızdıń ómirlik joldası búgingi bayram keshesi menen bárińizdi qutlıqladı. Bayram keshesi bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Endi quwanısh Quwanısh bar jerde qayǵı da teń júredi deydi ǵoy. Sol aytqanday, endi bárimiz bir ekranǵa, yaǵnıy monitorlarımızǵa bir dıqqatlarımızdı bir qaratıp alsaq, búgingi bayram keshesine qatnasa almaǵan, aramızdan ertelep ketken, marhum bolıp ketken ózlerimizdiń gruppalas dosımız Saparov Asqar aǵamızdan bir yadqa alıp alsaq. Bárimiz ekranǵa bir qarayıq. Marhamat. Eske alıw. Ázizler, mına bir keń dúnyada, mına bir keń dúnyada ómir ete berilmes. Qarap tursaq, aǵayinler, búgingi 40 jıllıq ushırasıw keshesinde siz benen bizge qádirdan bolǵan gruppalas, qádirdanımız, dosımız Saparov Asqar aǵamız búgingi bayram keshesinde kórinbes. Ruwxları shad bolsın, jayları jánnette, topıraqları torqa bolsın deymiz. Aǵamızdıń jayları jánnette bolsın, ruwxları shad bolsın, mine, árwaqlar ushıp júrgen shıǵar. Ornına barıp ońladı deydi, attıń izin taybasa deydi, dawamshılar bolǵan ul-qızlar aman bolsın, tuwǵan-tuwısqanlar aman bolsın. Endi az ǵana bolsa da kewillerimizdi eljiretken bolsaq, úzir soraymız, aǵayinler. Álbette, búgingi bayram keshesi bárińizge qutlı bolsın, bárińizge zor keypiyat tileymiz. Bayramlar bayramǵa ulassın dep qol shapalaq qılamız. Raxmet, sıylaǵanı ushın úlken raxmet. Endi ustazımız benen, ómirlik joldası menen bárshe oqıwshılar birgelikte súwretke túsip alsaq. Marhamat, sebebi búgingi kúnimiz erteńgi kúnniń tariyxı deydi. Marhamat, súwretke túsip alamız. Raxmet. Al endi, húrmetli ustazlar, húrmetli doslar, endi búgingi bayram keshesin ashıq dep járiyalaymız. Bárińizdi búgingi bayram dasturxanına mirát etemiz. Marhamat, orınlarımızǵa jayǵasıp alayıq. Al endi, húrmetli miymanlar, búgin bayram keshesin ashıq dep járiyalaymız. Bársheńizge zor keypiyat, jaǵımlı ishtey tileymiz. Aldıńızda as qoydıq, qollarıńızdı bos qoydıq. Toy taǵamlarınan alıp shıǵıp jep otıramız. Álbette, birazdan soń jáne de ájayıp qutlıqlawlar dawam etedi, ájayıp nominaciyalar dawam etedi, qızıqlı viktorina, konkurslarımız sizlerdi kútpekte, aǵayinler. Marhamat, ishteyińiz ashılsın. Bárekella, salamat bolsınlar. Bársheńizge zor keypiyat, jaǵımlı ishtey tileymiz. Búgingi 40 jıllıq ushırasıw keshesi, bayram keshesi bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Ustazlarımızǵa, gruppalas doslarımızǵa hám qala berdi kúyew balalarımızǵa da oń bolsın dep qalamız, joldaslar. Endi usınday tınısh otırǵan waqıtlarımızda bárimiz bir ekranǵa nazarımızdı awdarsaq, búgingi bayram keshesine arnalǵan jáne video, foto roliklerimiz házir tayın turǵan eken. Bárekella, saw bolsınlar, hawazlarımız. Qonaqlarımız áne, qonaqlarımız áne bolsın deymiz. Marhamat, bárińizdiń dıqqatlarıńızdı ekranǵa, házir monitorǵa qaratamız. Búgingi bayram keshesine arnalǵan ájayıp foto, video roliklerimiz tayın turǵan eken. Eger ózlerińizdi tanıǵan bolsaq, arasına qol shapalaq qaǵıp otırasızlar. jaslar. Endi biziń usı jerde qutlıqlaw náwbeti, alıstan at terletip kelip otırǵan gruppalas doslarımız kelip otırıptı. Álbette, Alma-Atadan, Tarazdan kelip otırǵan bárshe gruppalas doslarımızdı ortaǵa mirát etemiz. Qalaberdi, Mańǵıstaw, Aqtaw, Ózennen kelip otırıptı qonaqlarımız. Endi házir atlarıńızdı birme-bir shaqıraman, ortaǵa oynap shıǵa beresizler. Al, demek, sizlerdiń xoshamet qol shapalaqlarıńız astında Qutıbaeva Amangúl ájapamızdı shaqıramız. Qol shapalaq bolsın. Jákerieva Nursha ájapamızdı ortaǵa shaqıramız. Jáne de Uzaqbaeva Dima. Toǵabaeva Bayan apamızdı shaqıramız. Berdibaeva Gúlayım. Abbazova Kamila. Qol shapalaq bolsın. Raxmet. Almatıdan, Tarazdan, jáne de endi Mańǵıstaw, Aqtaw, Ózennen kelip atırǵan Ismailova Gúlnara ájapanı shaqıramız. Qol shapalaq bolsın. Jáne de Kókqoshaqova Zulfiya ájapamızdı ortaǵa mirát etemiz. Jáne de Moldagalieva Kúlash miymanımızdı ortaǵa shaqıramız. Jáne de Orazbaeva Bayan apamızdı shaqıramız. Marhamat! Bárekella, saw bolıńızlar, xosh kelipsizler, húrmetli aǵayinler, alıstan at terletip kelip otırsa, búgingi 40 jıllıq ushırasıw keshesi bárshemizge bayram keshesi qutlı bolsın. Xosh kórdik. Búgingi minekey ustazlarımız, qalaberdi, doslarımız ózleriniń jaqsı tileklerinen ushırasıw keshesi menen birge baslandırıp atırıptı. Endi biz tilek náwbetinde uzaqtan kelgen qızlarımızdıń jaqsı tilegi menen dawam ettiriwdi maqul kórip atırmız. Al, endi bir shetten baslay beremiz, kimnen baslayıq? Al, onday bolsa, sizden baslaymız, marhamat. Qajı, qajı apadan. Kel, kel. Húrmetli qonaqlar, mine, húrmetli gruppalaslar, bizdi 4 jıl oqıtıp, jaqsı tárbiya berip, bizlerdi durıs jolǵa salıp, aǵayımız Murat aǵay, mına biziń 40 jıldan kezdesip atqanlarımız bar, arasında kórip jatqanımız bar. Osı 40 jıllıqqa kelip, óstip bas qosqanımızǵa Alla taalanıń bizge osını buyırtıp, bizlerge násip etkenine mıń, mıń ese shúkir. Al, doslar, mına 40 jıllıq kezdesiw merekemiz qutlı bolsın, denimiz saw bolsın, basımız aman, Xojeli pedagogikalıq uchilishesin bitirip, qanat qaǵıp ushıp kettik. Sodan beri, sol gezleri dúnyaǵa kelgen náreste 40-qa kelip otır eken. Bul da bir adamnıń ómiri. Sodan beri mine kórmegen qızlarımız bar. As qosıp atırmız búgin. Barlıǵıńızǵa raxmet. Bul ustazlıq degen bir qızıǵı da, qıyınshılıǵı da qatar júretin jańaǵı xızmet ornı. Sonlıqtan da barlıǵına osınday jumıslarda tabıs tileymen. Qanatlarıń talmasın, usha beriń. Áje bolıp atırmız, ana bolıp atırmız, ene bolıp atırmız. Osınıń barlıǵı jaslıq shaǵımızdıń ótken gezeńleri. Mına Abay da bizlerdi alǵan gezde birinshi túlekler edik. Endi minekey, aradan neshe jıl salıp, osı aǵayımız benen ushırasıp otırmız. Jasıńız uzaq bolsın, jeńgemmen birge jaqsı kúnlerdi ótkerip júre bergeysiz. Barlıǵıńızǵa raxmet. Iya. Mına, raxmet, Qızılordadan kelgen dep atır ǵoy. Bitta Qazaqstan bolıp kelmedim, 15 te Qazaqstan bolıp keliptim ǵoy. Muǵallim aytatın edi, bitta Qazaqstan dep. Raxmet, bitta Qazaqstan dep meni kóp erkeletti de, bilmegen jerimdi úyretti muǵallimlerimiz. Iya, kóp nárseni bilmedik endi, shını kerek, men paxta teriwdi bilmedim. Iya, til teriwdi de úyrene almadım. Keybir apalardan tıshqan degen sózdi de esittim. Tıshqan, tıshqan degen. Onı da Qudayǵa shúkir, usı muǵallim bárin tártipke shaqırıp, úyretip, qazaqshaǵa awdarıp úyretip ketti. Iya, raxmet. Endi oylap júrip bir tosınsıy bolıp ta keldim bir jaǵınan. Usı qızlarǵa kóreyin. Meniń bul Qaraqalpaqstanǵa 4 jıl oqıp ketkenime de 40 jıl bolıptı. Mine, 40 jılda keliptim da. Al basqa qızlardıń, áytewir, usı jer, tuwıp ósken jerleri, awılı. Iya, jılda keledi, jılda kelmese, 5 jılda keledi, áytewir, kelip ketedi ǵoy. Bári ata-babaları, áke-shesheleri, tórkin jurtları usı jerde, bawırları. Iya. Ne deymen endi, mınaw kelin qosılıp atır basımız. Toyımız toyǵa ulasa bersin, denimiz saw bolsın. Iya, endi jańaǵı Gúlnara aytqanday-aq, bala edik, ana boldıq, áje boldıq. Iya, Qudayǵa shúkir, házir ájemiz. Sol ájeliktiń atı, Gúlnara, qanday, qajı áje bola bereyik ta endi. Sonday áje, iya, qajı apa bolıp júre bereyik, denimiz saw bolsın. Umıtıp qaldım, Quday bersin. Gúlnara da, Kamila da, men ataǵa, minekey, eń birinshi bizlerge 1982-jıl birinshi peduchilisheniń esigin ashıp, birinshi kurstı bizlerdi qabıllap alıp otırǵan aǵamızǵa kóp-kóp raxmet. Bizlerdi, endi aytıp atırmız ǵoy, qısımǵa uslap, usınday tártipke shaqırıp, usınday abıroyǵa jetkizip, bárimiz de bul abıraydı, men aytatın edim, Murat aǵa nege bizlerge baqıra beredi, nege urısa beredi, Maqta da nege urısa beredi dep. Men eń birinshi Taqıyatashqa mektepke jumısqa kirdim. Sonda maǵan segizinshi klasstı berdi. Sóytip paxtaǵa aparasań dedi. Oktyabrde kettim. Sóytip, sol gezimde men Murat aǵanıń sóylegen sózleri, bizlerge urısqanı, paxtaǵa endi norma beredi ǵoy hár balaǵa. Sol gezimde sol paxtaǵa barǵan gezimde baldarımız normanı orınlamaydı. Sosın aytamız bizler, bayaǵıday Murat aǵanıń nesin, júzin jerge qaratpay, sol traktordıń jaǵı menen terip, normamızdı áytewir orınlap sóytip keletin edik. Mınanı qalay taslaymız endi, normanı qalay orınlap turamız dep, direktorden de sóz esitken kúnlerimiz de boldı. Biraq shúkir Allaǵa, hesh 4 jıl oqıǵan eńbegimizdi adalladı. Kóp-kóp raxmet. Mına awılda qalǵan, tırtıp qalǵan, qańǵıǵan, awılda qalǵan qara kózler, sizlerge raxmet. Minekey, Ánjittiń úyine bardıq. Aq bosaǵasın atladıq. Minekey, Murat aǵa, siziń úyińizge bardıq, aq bosaǵamızdı atladıq. Jeńgemizdi kórdik. Asqardıń úyine barıp, eske aldıq. Endi Quda qálese, amanshılıq bolsa, Gúlistannıń úyine baramız. Hár basqan qádemlerińizden nur jawsın deymiz. Jayǵan dasturxanlarıńız jaqsı niyetke, jaqsı kúnlerge jayılsın deymiz. Ásirese, awıldaǵı qızlar, молодец, at salısıp turasıńlar. Iya, osınday WhatsApptan 40 juwlıq beremiz dep, bir awızbirshilikte, osı tórtinshi B kursı, молодец, bul awızbirshiliktiń arqası. Kesheden beri quwanıshımızdıń shegi joq. Kele sala Ánjimniń úyine keldik. Qonaq asında otırdıq, bárimiz tórt kózimiz túgel bolıp, óte quwanıshlımız. Jan-jaqtan kelip jatırmız, iya. Usı jerden ushıp edik budan 40 jıl burın. 40 jıl burın bizge tárbiya bergen Saparov Murat, sizge raxmet. Bári sizdiń arqańız. Sizdiń adamgershilikke tárbiyalep bizdi. Sonday tatıw-tátti, osınday kurstı bitirgenińizge óte raxmet. Sizge basımdı iyemen. Молодец. Osınday uyımshıl biziń gruppamız tek alǵa qaray jıljıy bergey. Qudayım endi 45 jıllıq, 50 jıllıq, 60 jıllıq, 70 jıllıq ta, iya, osınday bas qosıp bola bersin. Hesh waqıtta awırmay, denlerimiz saw bolsın. Tek jaqsı kúnlerde ushırasıwdı násip etsin. Húrmetli kurslaslar, búgingi toylarımız qutlı bolsın. Usı toyǵa jetkizgen Allaǵa raxmet. Mine, 40 jıl degende ustazımızdı kórip quwanıp jatırmız. Quwanıshımızda shek joq. Barlıqlarıńızǵa amandıq, baslarıńa, denlerińe sawlıq, otbasılarıńa amandıq tileymen, jumıslarıńızda tabıs tileymen. Mine, Murat aǵay ushırıp jibergen oqıwshılarıńız aldıńızǵa pensiya jasına jetip kelip turmız. Sol kúnge jetkizgenine raxmet, shúkirlik etemiz. Barlıqlarıńızǵa amandıq tileymen. Endi ayıp etpeńler, mınanıń bári muǵallimler, sol ushın 45 minut sóyleydi. Aytatın sózimiz joq negizi. Al, mine, búgingi keshke jıynalǵan doslarım, gruppalaslarım, Murat aǵay, taǵı jeńgemiz bar, mine. Mına jasap jatqan toylarımız toyǵa ulasa bersin. Denlerińiz saw bolsın. Tórt kózimiz túgel 45 jıllıqta кездесуді Alla násip etsin. Toylarıń toyǵa ulasa bersin. Al, men qısqartayın. Muǵallimler 45 minuttan sóylep boldı, qaysısı. Húrmetli meniń doslarım, 4 jıl bizge bilim bergen aǵay. Mına búgingi kesheden beri mına 40 jıllıq merekemizdi toylap jatırmız ǵoy. 45 degendi awzıma salıp atır, múmkin, onı da toylap qalarmız. Iya. Buyırsa, qutlı bolsın bárińizge. Sol jańaǵı qızlardıń bári jaqsı tilekler aytıp jatır ǵoy. Denleriń saw bolsın, otbasılarıń aman bolsın, tórt kózimiz túgel. Endigi usı aldımızdaǵı кездесулerde кездесе bereyik. Bárimiz amanlıqta, sawlıqta. Qutlı bolsın bárińizge. Al, húrmetli doslar, búgingi toylarıń qutlı bolsın. Endi mına qızlar bárin aytıp qoydı endi. Onı bir zattı qaytalay bergen menen heshteńe shıqpaydı. Sol ushın bárińizge densawlıq tileymen, otbasıńızǵa amandıq tileymen. Hár qashan da júzlerińnen kúlki, júreklerinen quwanısh ketpesin. Sol bıyıl 40 jılǵa jıynalsaq, kelesi jılı bir 5 jıldan keyin 45 jılǵa jıynalıp, baslarımız qosılıp, osınday bolıp, ádemi, áje bolıp, sol Murat aǵay, jeńgey aman-esen júrip, sol gezlerge bas qosıwdı Alla násip etsin bárińizge, tek ǵana densawlıq tileymen. Jańa birdeńe shıǵara almaymız dediń be, shıqpaydı dediń be? Báribir ayta bergennen birdeńe shıqpaydı dediń be, shıǵara biliw kerekseń sonı. Al, húrmetli. azǵana sıylıqlarımız bar edi. Solardı tapsırıwǵa ruxsat etseńizler. Birinshi biz sol aǵay men jeńgeydi shaqırıp alayıqshı. Mınaw endi ustazǵa qanday eńbek jasasań da, qansha sıylıq berseń de az ol. Jáne aytamız ǵoy, sıylıqtıń úlkeni, kishisi bolmaydı dep. Aǵayǵa tońbay, jawramay júrsin dep. Al, sosın mınaw qızlarımızdıń atınan azǵana teńgeley sıylıq. Jeńge qaramay turǵanda qaltańızǵa salıp alıńız. Mınaw jeńgemizge. Quday qalasa, áli amanshılıq bolsa, qalayıq. Al, endi mına jerde Muxtar dosımız bar, qurdasımızben. Kelińiz. Raxmet, minekey, ustazımızǵa, jeńgemizge, anaxanımızǵa arnalǵan, minekey, ózleriniń shákirtleri Qazaqstan Respublikasınan kelip otırǵan, minekey, oqıwshılarımızdıń ózlerińizge degen ájayıp sıylıqların tapsırıp atır. Hám de qala berdi, minekey, gruppalas dosları bolǵan biziń Muxtar aǵaǵa degen ózleriniń ájayıp sawǵaları bar eken, aǵayinler. Qızlar, Ayapbergen, Gúlistan, keliń, mına jerdegi qızlardıń barlıǵına sıylıǵımız bar. Qızlarǵa. Beriń, bir qáte alıp beriń, sebebi Bazargúl, Altóre. Altınay qayda, Altınay? Al, endi mınaw júregimiz úlken, júregimiz keń. Barlıq zattı alıp kelgimiz keldi, biraq samolyot degen zat kótertpeydi ǵoy, aldırmay desem de. Al, qutlı bolsın, toyǵa keldińizler, az bolsa da kóptey kórińizler. Bizlerdiń kishkene bildirip jatqan kóńillerimiz. Aǵa, sizge raxmet. Bizdi osınday qılıp tárbiyalep, osınday dárejege jetkizip shıǵarǵanıńız ushın sizge mıń alǵıs. Assalawma áleykum. Húrmetli hám qımbatlı ustazımız jáne ustazımızdıń joldası Mamajan jeńgeyimiz, kurslas doslarım, qurdaslarım, bárińizdi men búgingi 40 jıllıq merekemiz benen shın júrekten qutlıqlayman. Sizlerdiń semyalarıńızǵa, hár birińizdiń semyalarıńızǵa amanlıq, densawlıq tileymen. Mına ósip atırǵan perzentlerimizdiń eń jaqsı kúnlerin kórip, sonıń ishinde quwanıshımızda teń bólisip júriw nesip etsin. Mine, 40 jıl dep atırmız, 40 jıldan 50, 60, odan da artıq jıllardı kóriw nesip etsin. Minekey, Qazaqstannan kelip bizlerge sıy-sıypat berip atırǵan ekensiz. Raxmet, Baysulıw. Doslıǵımız máńgi bolsın. Basqa gezek toylarǵa barıp kelispeymiz. Mına xızmet etip atırǵan operatorlarǵa raxmet. Basshımızdı házir qolǵa mikrofon aytıp bereyin. Sonı beremiz. sawǵaların tapsırdı. Endi biz jáne de sawǵalar menen qutlıqlaymız. Ózimizdiń awıldaǵı gruppalas doslarımız, Qazaqstannan kelgen miymanlarǵa da sawǵaları bar eken. Marhamat, qabıl qılıp alasızlar. Qoshemet, qol shappalaqlar. Ay, bárekella. Bárekella, saw bolǵaysızlar. Mine, Qazaqstandaǵı kelgen miymanlarımız, ózimizdiń awıllaslarımız, jerlesimizge degen sawǵalardı tapsırdı. Endi biz, minekey, awıllas jigit-qızlarımız Qazaqstannan kelgen miymanlarǵa ózleri, minekey, usınday ájayıp sawǵalardı tapsırdı. Jaqsı kúnlerińizge buyırsın, doslıǵıńız máńgi bolsın. Quday qálese, 50 jıl, 60 jıllıq, 70 jıllıq, 80, 90, 100 jıllıqta da usınday bárimiz gezlesip, mına ustazımızdıń basshılıǵında usınday jáne de toylaw nesip etsin. Endi men usı jerde túsinip qalǵanım, sonsha qızdıń ishinde tek eki jigit oqıdı ma? Úsh jigit, ya? Saw bolǵaysızlar, mine. Tórtew. Endi bir sebeplerge baylanıslı hár qaysısınıń ornı bar, bir sebeplerge baylanıslı biraz qatnasa almay atqan eken. Jańa bir ájaǵamız marhum bolıp ketken eken, jayları jánnette bolsın. Biziń minekey kúyew bala da kelip otırıptı, ya? Ájaǵam, молодец. Bir qol shapalaq bolsın. Salamatlıq deymiz. Al, endi hámme sawǵalardı bir-birine tapsırıp bolǵan bolsaq, bir ayaqlarımızdı jazıp, bir tanıs oynap alsaq, qalay qaraysız? Bir minut, bir minut, aha. Mına, húrmetli doslar, húrmetli Murat aǵay usı kele almay qalsa da, biziń qalǵan Altın, Jeńis, Jeńisgúl, Aynusha, Qoyshıbay, Tursın degen doslarımızdıń osıǵan qosqan úlesleri bar. Bizler bara almay jatırmız, usınday sebepler menen, birewiniń balası awırıp, birewiniń jáne bir jaǵdayları menen. Sonıń menen bizge sálem-sálem, duǵaylarımızdı ayta bararsıńlar dep, ózleriniń sálemlerin aytıp jatır. Usılardıń da úlesleri bar. Al, sol qızlardıń da sálemlemesin dep. Aysulıw bar, iya. Usı doslarımızdıń sálemlemeleri usılardıń ishinde. Raxmet, olarǵa da Qaraqalpaqstannan úlken sálem jollap qoyamız. Bárshe gruppalas doslardıń atınan, ustazdıń atınan. Al, onday bolsa, bárimizdi bir oyınǵa mirát eteyik. Marhamat. Qol shapalaq, saz sáwbetler, ayaq oyınǵa náwbet beremiz. Marhamat, marhamat. Allam kóz tiymesin. Raxmet, Alla sıylasın, barıńızǵa shúkir. 40 jıllıq ushırasıw keshesi qutlı bolsın. Marhamat, marhamat, súwretke túsip alamız. Saw bolıńızlar, búgingi 40 jıllıq ushırasıw keshesi bárimizge qutlı bolsın. Bayramlar bayramlarǵa ulasa bersin deymiz. Endi, húrmetli miymanlar, húrmetli ustazlar, húrmetli kurslas doslarımız, qurbılarımız. Endi mınanday qılamız, húrmetli aǵayinler, endi házir ortada bir ájayıp viktorina boladı, konkurs. Endi házir biziń Murat aǵamnıń basshılıǵında bir kishigirim konkurs boladı. Ekrannan hár túrli súwretler, kartinkalar shıǵadı. Demek, sol qaysı naqıl-maqal ekenin sizler tabıwıńız kerek. Kelistik qoy, ya? Biziń mınaw oń qol tárep birinshi komanda, shep qol táreptegi aǵayinler ekinshi komanda bolasız. Kelistik qoy, ya? Qaysı komanda kóplew juwap tawsa, konkurstıń jeńimpazı boladı. Biziń oń qol táreptegi aǵayinler bir shapalaq ursa, oń qol tárep. Aha, aha. Shep qol táreptegi aǵayinler bir qol shapalaq ursın. Aha. Al, onday bolsa, naqıl-maqaldı tawamız, ekranǵa qaraymız. Birinshi bolıp qol kótergen miymannıń qasına baraman. Al. Aha, mine, Ashapa birinshi bolıp qol kóterdi, men qasına barayın. Qaysı naqıl-maqal ekenin bileyik. Qarǵa qarǵanıń kózin shoqımaydı. Qarǵa qarǵanıń kózin shoqımaydı. Durıs pa? Qol shapalaqlar bolsın. Demek, usı komandaǵa bir ochko berdik. Qol shapalaqlar. Keyingi naqıl-maqaldı tawamız. Aha, mine, mına jaqtan Ashapa, qaysıńız mına juwap beredi? Al, marhamat. Iyt joq jerde shoshqa kerek. Iyt joq jerde shoshqa kerek deydi. Durıs pa? Bereket. Qol shapalaqlardı ayamaymız. Demek, esap 1-ge 1. Esap 1-ge 1 boldı. Keyingi naqıl-maqal. Aha, mine, Ashapa tawıp kelip turıptı. Quday qálese, úshewi birleskende bir naqıl-maqal kelip shıǵadı. Kelinniń ayaǵına, shopannıń tayaǵına. Durıs. Qol shapalaq, kelinniń ayaǵına, shopannıń tayaǵına. Durıs, saw bolsın. Esap 2-ge 1. Ketti. Kim qol kóteredi? Aha, jáne mına jaqta komanda qol kóterip atır. Eger tapsa, 3 ochko alasız. 3 ochko. Aha. Qus uyasında úregi. Durıs, qus uyasında úregi bar. Durıs. Aha. Esap 3-ke 1 boldı. Aha, keyingi naqıl. Aha, kim tawıp turıptı? Usı sorawdıń juwabın tapqanǵa qımbat bahalı sawǵalar, televizor. Kim tawıp aladı? Eger tawıp almasańız, sawǵa mende qalıp qoyadı. Házirge esap 3-ke 1 bolıp turıptı. Kim tawıp aladı? Oylanıń, oylanıń. 5 sekund waqtıńız qaldı. Aha, alǵa shıǵıń. Qızdıń jolı jińishke. Durıs, qol shapalaqlar. Qızdıń jolı jińishke. Bravo. Esap 4-ke 1. Aha, keyingisi, keyingisi. Durıs. Esap 4-ke 2. Shapalaq uramız, 4-ke 2. Durıs. Keyingisi. Aydananıń bes eshki, ısqırım jeti. Qol shapalaq bolsın. 5-ke 2. Men mına jerde turayınshı. Men mına jerde. Aha, keyingisi. Jigitke jeti óner de. Durıs. Qáne, qaysı jeri mikrofonǵa? Er jigitke? Jigitke jeti óner de. Durıs, qol shapalaq. Esap 5-ke 3. Esap 5-ke 3 boldı. Keyingisi. Aha. Aha, alıspaysız, áne, kóreyik. Ya. Joq, onday emes. Al. Ya. Házir endi mına komanda aytsın. Ya, aha. Anasın kórgen qızına. Ya. Házir, ánekey, úsh adamnıń baylanısı turıptı. Kim aytadı? Ya. qosıqtıń tariyxı. Usı jıllar ishinde jetisken jetiskenliklerimiz, elge, otbasıńızǵa, qoǵamǵa hadal xızmetińiz, búgingi nominaciya siziń ómir jolıńızǵa degen húrmet penen tórtinshi B kurs pitkeriwshileriniń ıssıq ıqlasınıń belgisi. Deneńizge sawlıq, otbasıńızǵa amanlıq, jáne de mereyińiz hár qashan ústem bolsın nominaciyası menen ustazlardıń ustazı nominaciyası menen biziń húrmetli Murat aǵamızdı sıylıqlaymız. Qol shapalaqlar! Sizge kórsetken isenimimiz, qollawıńız benen eńbegińiz ushın shın alǵıs bildiremiz. Álbette, sizge zor densawlıq, jáne de shıǵarmashılıq tabıs, jáne mol jetiskenlik tileymiz. Alǵıs xatı menen ustazlardıń ustazı nominaciyası. Múbárek bolsın. Jáne de usınday alǵıs xatı menen dawam ettiremiz. Búgingi usı doslarımızdıń, gruppalas qızlarımızdıń, jigitlerimizdiń usı bas qosıwına óziniń úlken úlesin qosqan biziń Abatova Kamila xanımdı ortaǵa ákelemiz. Shapalaq bolsın. Kelińiz. Abatova Kamila ájapamız búgingi doslarımızdıń jıynalıwına, baǵana ózlerińiz hám ayttıńız ǵoy, usı bas qosıwına óziniń úlken úlesin qosıp, búgin jıynalısqa sebep bolǵan birge qádirdan ájapamız, Xojeli pedagogika uchilishesi pitkergenimizge 40 jıl tolıwına oray, 40 jıl bir adamnıń ǵana emes, tutas bir doslıqtıń tariyxı. Usı jıllar ishinde hár qaysıńız óz jolıńızdı tawıp, elge, otbasıńa, qoǵamǵa hadal xızmet ettińizler. Búgingi nominaciya siziń ómirlik jolıńızǵa degen húrmet penen qurdaslarıńızdıń ıssıq ıqlasınıń belgisi, deneńizdiń sawlıǵı, otbasıńızdıń amanlıǵı, mereyińiz hár qashan ústem bolsın. Eń juwaplı, belsendi uyımlastırıwshı, jaqsılıqqa jan qushtar qız deydi. Qol shapalaq bolsın. Raxmet, eń pozitivli, saw bolsınlar. Jáne de usınday alǵıs xatı menen sıylıqlanadı Berdibaeva Gúlayım. Demek, sport maqtanıshı, sport juldızı, kórki qızı nominaciyası. Qol shapalaq. Durıs pa? Aha, keyingi nominaciya. Sportshı qızımız eken. Eń ádemli erke qız. Gayurova Altınay. Shapalaq bolsın. Eń ádemli erke qız nominaciyasın jeńip aldıńız. Qutlı bolsın. Jáne de alǵıs xatı menen sıylıqlanadı. Eń sabırlı, eń sabırlı, sımbatlı qız degen. Ortaǵa Dáribaeva Bazargúl. Jáne de nominaciya dawam ettiremiz. Qarjı ana, jomart júrek, jaysań qız. Ismailova Gúlnara. Qarjı ana, jomart júrek, jaysań qız. Durıs pa? Bravo, qol shapalaqlar bolsın. Demek, keyingi nominaciya úlgili, ǵamxor ustaz, miyrimli qız degen. familiyası ónegeli, ónerli, shaqqan isbilermen, qıyalı ushqır, ne deydi? Keriyatsız qız dey ma? Orazbaeva Bayan. Kreativ qızımız eken. Qol shapalaq bolsın. Múbárek bolsın. Jaqsı kúnlerińizge buyırsın. Keyingi nominaciya menen qutlıqlaymız. Jáne de úlgili, tapqır, shaqqan, eń ázilkesh, jańashıl qız nominaciyası menen Reymova Nursha. Keyingi nominaciya Altın júrek, juwapkershiligi mol qız Rzayeva Ánjim. Shapalaqlar, Rzayeva Ánjim apa. Ánjim apa, múbárek bolsın. 40 jıl ushırasıw keshesine estelik, jáne nominaciyalarımız kóp. Bawırmal, ǵamxor ana, juwapkershilikli, mol, talapshań qız nominaciyası menen Toǵabaeva Bayan. Demek, keyingi nominaciyamız eń salmaqlı, erekshe qábiletli qız Toraeva Munavvar ájapamızdı ortaǵa qol shapalaqlar bolsın. Sálem jollap qoyasız ájapamızǵa. Jáne de keyingi nominaciyamız eń sabırlı, erekshe, tapqır, talapshań qız nominaciyası menen Turmuxambetova Qaliya ájapamız. Oń bolsın. Jáne de kóp. Jigerli, erekshe, qábiletli, ásemlik áleminiń sheber ónerli qızı Uzaqbaeva Dina. shańaraǵımızda, Quda qálese, 100 jıllıqta da usınday ornımızdı joytpay, usı ustazlarımızdıń basshılıǵında, Quda qálese, bayramlaw nesip etsin. Bárimiz de jetkizsin, biz tileklespiz, Quda qálese. Al endi eki er azamattıń jaqsı tileginen baslasaq, marhamat, Muxtar aǵa. Kóp waqıt boldı, ya, gruppalas doslarıńızdı kórmegenińizge? 40 jıl boldı ma, anıq? Awa. Raxmet. Ózgerip ketken ba? Awa. Молодцы, kóz tiymesin. Birazın endi tanımay atqan hám shıǵarsız, bir-birińizdi búgin kórip atqan shıǵarsız. Sol bolsın. Al, onday bolsa, jaqsı kewlińizden shıqqan tilegińiz bolsa, marhamat. Mine, bir bayramda 41 bolıp qalıptı. Keshe ǵana úylengen. Murat áke, raxmet sizge. Mına Qazaqstannan kelgen qızlarımız bar. Mıń-mıń raxmet. Молодец. Вообще, zor. Hámmesi zor, jaqsı. Hámmesi mına kórip turǵanımnan ne boldı? Hámmesi ushın ne shıǵar? Xursandpan. Bunnan keyin hám 45 jılǵa, 50 jıllıqlarǵa otırıs nesip etsin. Sol jaqta hámmeńizge baylıǵına, arzıwlarıńızǵa erisińiz. Bunnan keyingi arzıwlarıńızǵa erisińiz dep tileklespen. Sol shańaraqta kóz-kórgenbiz. Murat áke, raxmet sizge. Húrmetli áziz mehmonlar, mana búgin sizlerdiń dáwrenińizde otırar ekenbiz, men júdá hám quwanıshlıman. Bul sizlerdiń awızbirshiligińizge kóz tiymesin. Bunday márekeni ortaǵa keltirish asan emes. Uzaqtan kelgen, jaqınnan kelgen kursdashlar hám jihatlikda shunday kunni o'rtaga keltirganingiz uchun katta rahmat. 40 yil oz yil emas, ancha yil. Bir yigitning 40 yil emas, bir yigitning umri. Mana shunday paytda ko'rishib turibsizlar. Shunga men guvoh bo'lganimdan xursandman. Do'st bilan obod uying, gar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas ersa, vayronadir koshona ham. Darhaqiqat, do'st bilan har birimizning uyimiz obod. Hamisha do'stligingiz davom etsin, uzoq bo'lsin. Mana sizlarni shunday qilib tarbiyalangan ustozingiz Murod akaga katta rahmat. Murod aka, sizni shunday ustozlaringizni, shogirdlaringizni ko'rib juda ham quvondim. Bizlar ham ustozmiz, bizlar ham shogirdlarimiz shunday kunlarda o'tirishini orzu qilamiz. Sizga katta rahmat. Raxmet, apamız jaqsı tilegin ayttı, jaqsı tileklerin bildirip attı. Raxmet, saw bolıńız, bárińizge jetkizsin. Marhamat. Ne aytamız, húrmetli qızlar, bul gruppanıń miymanımız Murat aǵa, endi bul gruppa bir bolǵan menen bizdiń ustazımızsız báribir. Men A gruppada boldım. Qara bermeymiz. Búgin endi kúyew bala dese, kúyew bala. Soǵan turamız. Al, qızlar, búgingi mına 40 jıllıq bayramıńız hámmeńizdiń qutlı bolsın. Mına alıstan, mısalı, Almatıdan, Aqtawdan, Mańǵıstawdan sonsha 2000, 2000 kilometrler kelip atırsız. Молодец, bul bunday awızbirshilikke endi jetisiwdiń ózi hám qıyın negizi da. 40 jıldan keyin, тем более. Raxmet hámmeńizge. Awızbirshiliktiń arqasında, qala berse, mına tárbiyasın berip atırsızlar Murat aǵanıń. Qudayım bunnan keyin hám ushırasıwlar nesip etsin hámmeńizge. Mına 40 jıllıq toylarıńız qutlı bolsın. Hár dayım júzlerińizde kúlki, shańaraqlarıńızda amanlıq, baxıt, jumıslarıńızda tabıs. Oynap kúlip, jaqsı kúnlerde ushırasa bereyik. Raxmet, qol shapalaqlar bolsın. A gruppadan kelgen kúyew balaǵa qol shapalaqlar. Raxmet, saw bolǵaysızlar, salamat bolǵaysızlar. Barıńızǵa shúkir, dúnya turǵansha turǵaysız, aǵa. Marhamat. Húrmetli búgingi 40 jıllıq toydıń qatnasıwshıları, sizlerge zor densawlıq, úlken baxıt tileymen. Barlıq waqıt júreklerińiz urıp, ayaqlarıńız Ustazlıq tuyǵısın júrekten sezip, ustazlıq qıldıńız. Bar mehrińizdi berip, ayıp is qılsaq, balalıq etip, hámmesin keshirdińiz, ádiwli, mehriban ustazlarımız. Mıń-mıń alǵıs aytqım keledi sizge. Kókte janıp turǵan aysız misli ustazım. Qasıńızda parlap janıp turǵan juldızlarıńbız. Allahım al qulım dese bir qollap, bul álemde bizler quwanıp shaǵlap. Men de uqsaǵım keledi sizge, mıń-mıń alǵıs aytqımız keledi sizge. Húrmetli Murat aka, bergen tálim-tárbiyamız ushın sizge kóp-kóp raxmet. Sol gruppadaslardıń namınan sizge kóp-kóp raxmet aytaman. Sol baxıtlı hayat keshirip, usınday ustazlardıń ustazı bolıp júriw násip etsin. Raxmet. Birinshi náwbette mına qızlar, alıstan qonaq bolıp kelgen qızlar, jigitlerińizge mıń raxmet. Sonsha jerden sizlerdi jiberip, sonday doslarımız benen birge otırıwdı násip áylegen meniń qurdaslarıma mıń-mıń raxmet, alǵıs aytqım keledi. Raxmet, qol shapalaq bolsın, degen ájapamız jaqsı qosıq qatarların degen tolıqlap, tasıp, minekey, jazıp kelgen eken. Raxmet, ájapa, sizge de, saw bolǵaysızlar, minekey, aman bolǵaysızlar. Al, endi biz jáne de tilek-áwmetler jalǵastıramız. Xosh kelipsiz, marhamat. Minekey, húrmetli kurslas doslarım, húrmetli ustazımız Saparov Murat aǵa, búgin, minekey, 40 jıl merekemizde bas qosıp jıynalıp otır ekenbiz. Alıstan kelgen qızlar, jaqında usı Ózbestegi qızlar, kele almay jatqan qızlar sálemnaması menen jibergen eken. Raxmet, Quday sıylasın qızlardıń, jigitlerdiń. Minekey, bayramımız qutlı bolsın, bayram bayramǵa ulassın. Qudayım mına 40 jıllıqtı berdi, kóp ornımızdı joytpay, 50 jıllıqqa nesip etsin. Raxmet, qol shapalaqlardı ayamaymız, aǵayinler, minekey, ustazlarımız, bárshe qızlarımız, saw bolǵaysızlar. Marhamat. Húrmetli ustazımız Murat aǵay, jańa-jańadan qádem basıp kelip atqan gruppalas doslarım, qádemlerińizge gúl bitsin, mına 40 jıllıq gezlesiw keshesi bárińizge qutlı bolsın. Bárińizdiń otbasıńızǵa amanshılıq, ózlerine mıqtı densawlıq tileymen. Sol 50 jıllıq, odan 60 jıllıq ushırasıwlardı ushırasıp júre bergeymiz. Ne deymiz, jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın, jaman kúnlerimiz joq bolsın, toylarda ushırasıw nesip ete bersin. 40 jıl. Húrmetli qonaqlar, Murat aǵa, mine búgin 40 jıllıq merekelerimiz qutlı bolsın. Qazaq elinen kelip atqan doslarıma raxmet, Qudayım. Uzaq joldı jaqın kelip, bárimiz awızbirshilikte jaqsı kún ótkerip atırmız. Bári usı Murat aǵanıń arqası. Ya, raxmet, aǵa, sizge. Ulıńday, qızıńday qılıp bizdi tárbiyalap, uyamızdan ushırıp jiberdińiz. Usı dárejege jetkergen Murat aǵa. Bárińizge raxmet. Júzden sekund ayırılmasın. Al, húrmetli jaqsı tileklerin bildirip atırıptı. Sol ustazlarımızdıń altın duwasın, pátiyasın alayın dep birge bizler hám ustazlıq dárejege jetistik dep atırıptı. Alla razı bolsın. Barıńızǵa shúkir. Dúnya turǵansha turǵaysızlar. Saw bolǵaysızlar. Bir qol shapalaqlar bolsın, joldaslar. Raxmet. Al, ne deymiz, sózge ne deymiz dep, orınlarǵa bir jayǵasıp ala qoyayıq, ya? Hámme tilegin aytıp boldı ma? Bereket tabıń. Saw bolǵaysızlar, orınlarǵa jayǵasamız. Raxmet, aǵay. Bereket tabıń. Endi házir usı tilekten soń ortada bir-eki konkurs ótkizip jibersek, ya? Endi búgingi bayram keshesinen 40 jıllıq ushırasıw keshesi estelik bolıp qalsın dep, az ǵana bolsa kópte kóriń, sabaqtay bolsa jiptey kóriń deymiz. Solay aytqanda, endi mınanday qılayıq. Házir «Угадай мелодию», yaǵnıy hár túrli qosıqlardı qoyadı biziń DJ. Demek, kim sol qosıqtı birinshi bolıp tapsa, ortaǵa oynap shıǵasız. Birinshi qol kótergen miymandı shaqıraman. Endi bárimiz juwap beriw shárt emes. Birinshi qol kótergen miymandı shaqıraman. Demek, durıs tapsańız, mına podarktıń iyesi bolasız. Neshe waqıt bar? Bári игра ma? Bereket tabıń, saw bolǵaysız. Молодец. Al, birinshi qosıqtı tıńlaymız. Kim birinshi tapsa, qol kóteremiz. Ketti. Kel, kel, kel. Al jaqta ekinshi orındı ashıp. Qol shapalaq bolsın deymiz. Al, qaysı qosıq endi, taptıńız ba? Aspanǵa qarayman, juldızdı sanayman, sol juldızdıń ishinde sen joqsań arayım. Bravo, qol shapalaq. Raxmet. Minekey, ashpa, usınday ájayıp sawǵa sizge. Bravo, orınlarımızda otıramız. Al, keyingi qosıqtı tapqan miymanǵa mına sawǵamızdı beremiz. Kele ǵoy, mına, bir, eki, úsh, tórtinshisi sizde sawǵa. Birinshi qaysısıńız kele jatırsız? Yaqshı, kele ǵoy, ashpa. Al, qaysı qosıq? Aqsáwlem. Ketti. Men de seniń Aqsáwleń bolayın, Aqsáwlem. Men de seniń jaqsı ániń bolayın. Eń, eń, qol shapalaq bolsın. Marhamat. Al, ornıńızǵa oynap bara qoyıń. Al, keyingi podarka mınaw oynaladı. Keyin qosıq tıńlaymız. Qol shapalaq bolsın. Al, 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 qaysı qosıq? Janım dep Gúlnaram. Janım dep Gúlnaram, kúnde sen dep baram. Sen dep, sen dep xabar Sennen xabar alam, baram desem baram. Qol shapalaqlar, namalar. Aha. Al, keyingi tapqan miymanǵa usınday ájayıp sawǵa. Ketti. Keliń, keliń, ashpa. Qol shapalaqlar bolsın. Aha. Qaysı qosıq? Baraman qasıńa, bara almadım. Durıs, qol shapalaqlar. Aha, yaqshı. Durıs sawǵasız, keyingi qosıq. Mına kele qoysın, ekewimiz birimiz kele qoy. Kim keledi? Kele Bir melodiyası boyınsha ne qılsın. Gúllerim, gúllerim, altınım, gúllerim. Bul meniń, bul seniń baxıtlı kúnleriń. Durıs, durıs, durıs. Qol shappatlań. Yaqshı. Keyingi подаркanı kim jeńip aladı eken? Kóreyik, qáne. Kim qaldı? Kel ǵoy, qol shappatlań bolsın. Aha. Bul endi bizlerdiń student atımızdaǵı ekinshi knopka. Muzıkası bolsa túsip kete beresiz, ya? Al, qáne, qaytadan qoyıp jiberiń, waqıt. Bul pripevin aytsańız boladı. Белая роза. Sol endi atı. A, sózin bilmeysiz be? Yaqshı, onda bir подарок bereyik. Qol shappalaqlar bolsın. Al, keyingi qosıq. Keyingi qosıq sawǵamız, bahalardıń iyesi bolasız. Kel, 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 ashasız ba? Qol shappalaqlar bolsın. Oynap ketemiz. Aha, ketti. Ayıwlar bolsın, durıs, ketti. Ay. Eskek seni úyim shıqtım dalaǵa, áste teńiz boyına alay. Kún batsa da kún Raxmet, qol shappalaqlar. Al. Ey, berekella tabıń, ey, молодец. Mına подаркanı men jibereyin, qánekey. Kim tabadı? Ayşuwaq kelisi, qol shappalaq bolsın, Ayşuwaq qosıq aytıp turıptı. Bravo! Oynap beremiz. Aha. Bahadır Razımbetov. Durıs, Dáribay Mámbetov birinshi ayttı, Bahadır Razımbetov bizden jalǵastırdı. Qosıqtıń atı Seniń geyde. Qullası, qosıqtıń atı Seniń kózleriń degen qosıq edi. Durıs, qol shappalaqlar. Shamalap tawıptı, молодец, qol shappalaqlar. Seniń kózleriń. Ay, yaqshı, mına подаркanı meni berip turıptı, ya, raxmet, saw bolsın. Kim tabadı, mına подаркanıń iyesi boladı. Kelińiz. Yaqshı, kel, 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 kel. Qol shappalaq bolsın. Aha, aha. Al, qaysı qosıq? Dostım meniń золотой. Aha. Birinshi kupletin aytıp jibereyin. Birinshi qatar. Júregim meniń молодой. Júregim meniń молодой, doslarım meniń золотой. Ayşuwaq, dım asıǵıs bolıp tursız ǵoy, ya? Qol shappalaqlar bolsın. Raxmet. Sawǵańız ózińizge buyırsın. Endi házir ekinshi awqat taǵamımızdı asxanadan tez-tez alıp alamız. Hám de odan keyingi konkursta miymanlarımız altı qız tayarlanıp tursın. Altı qatnasıwshı qızlardan tayarlanıp turamız. Házir awqat jep bolǵannan soń mına подаркanı tapsıramız. 60ta qatar bolsa hesh nesi joq. Men hám juwırıp turaman arasında. Aha. Qan aylanısı jaqsılanadı dep atqanım ǵoy. Yaqshı. Al, yaqshı, onday bolsa qızlar menen tanısıp alamız. Atıńız? Ózim uslayman. Atıńızdı aytsańız boldı. Atım Gúlnara. Gúlnara. Qol shapalaqlar. Aha. Kamila. Kamila. Gáwhar. Bayan. Bayan. Altınay. Altınay. Kúlash. Kúlash. Ne degen kóz tiymesin, красавица qızlar. Salamat bolsın. Endi onda juwırmaytın boldıq ǵoy, ya? Yaqshı, onda juwırmaytuǵın, tek bir jerde bitetuǵın игра ótkizemiz, ya? Al, endi mınanday qılamız. Házir oyınnıń atı parodiya dep aytıladı. Hár qaysısıńızǵa bir-bir qosıqtan bar, úzindi-úzindi. Kim dawısıńızdı kelistire alsańız, oyında qalasız. Eger kelistire almasańız, oyınnan shıǵıp kete beresiz. Kelistik qoy, ya? Túsindik pa? Iya. Mına jaqtan baslayın ba? Yaqshı. Bir shetten baslayın, ekinshi. Bir shetten jibere bereyik, awa. Al, birinshi ashpa ózińiz baslap beresiz. Bilesiz, bilesiz, bilesiz. Al, birinshi qosıqtı tıńlaymız. Qısqa jerin túsindirseńiz, ketti, maestro. Bola, jaqsı, qısqa jerin dep jiberesiz. Qıyın emes shıǵar, ya? Dep bolǵannan keyin, mua dep jiberseńiz hám bola beredi. Al, onda qollap-quwatlaymız. Muzıkası jerde, kelgen jerde mua dep jiberesiz. Ketti, maestro. Oynap turıńız. Artikulyaciya keshigip qaldı ma? Yaqshı, usadı ma? Shapalaq uramız, usadı. Gáp joq. Ashpa, tayınbız ba? Sizge de ańsat. Kıs, kıs, chik, chik. Dep jiberesiz, bolǵan. Al, ketti, maestro. Aha, bolǵan, hár jerde kıs, kıs, chik, chik dep ózińiz aytıp jiberesiz. Qáne, bir aytıp kóriń. Kıs, kıs dep kóriń. Kıs, kıs, proba. Aha. Kıs, kıs. Tórt márte kıs, kıs. Aha, al, ketti onda, tıńlaymız. Oybay, pıshıq shaqırıp atqanday kıs, kıs, kıs dedińiz ǵoy. Ya, ya, kıs, kıs dep jiberesiz, bolǵan. Qáne, qaytadan. Usata almay qalǵan oyınnan shıǵıp ketedi. Ketti, maestro. Oybay. Yaqshı. Bara berseńiz boladı eken, ashpa, молодец. Mine, Kamila ashpaǵa xoshlasıp, qol shapalaqları bolsın. Al, mına ashpamnan úmit bar, Quda qálese. Kim edi ashpa atıńız? Gáwhar. Gáwhar ashpa. Al, ketti. Bolǵan, Jimmi, Jimmi dep atqan. Acha, acha dep jiberesiz, bolǵan. Usata alsańız, oyında qala beresiz. Al, kettik. Gáwhar apa, qollap-quwatlaymız. Acha, acha, acha. Aha. Acha, acha, acha. Raxmet, durıs, óttińiz, óttińiz, yaqshı. Al, ashpam atı kim edi? Umıtıp qaldım. Bayan. Bayan. Al, ketti, Bayan apanı tıńlaymız. Raxmet. Buǵan oh, oh degen jerdi eki hárip. Qıyın emes pa, ya? Qıyın ba, qıyın emes pa? Al, ketti onda, tıńlaymız. Shapalaq bolsın. Oh, hey. Oh, hey. sizde úmit bar, Quda qálese bar ǵo. Kim edi? Gúlash apa. Kettik, Gúlash apa. Eń ańsatı bar edi, ne? Ta-ta-ta-ta, há, deysiz, bolǵanı. Al, Gúlash apanı qollap-quwatlaymız. Ketti. Hey! O! Hey! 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 Ketti. Hey! Oy! Молодец, молодец, urısatın apa ekensiz bar ǵo. Al, besewden keyingi turǵa ótti, qol shapalaqlar bolsın, молодцы. Endi keyingi tur qosıq aytıp jarısamız, qosıq aytıp jarısamız. A háribinen keletuǵın, A háribinen keletuǵın qosıqlardı izbe-iz aytamız, taba almay qalǵan oyınnan shıǵıp ketedi. Al, A háribi ketti. Altınay, Altınay. Молодцы, qol shapalaqlar. Ketti, A. Aydılla, Aydılla, sen Aydılla. Молодец, ketti. A. Taba almay qalsań, shıǵıp kete beresiz. A. Aǵashım shalqıp kúlseń. Durıs, aldımda uzaq júrseń. A, durıs. A, ketti. Qanday qosıq bar? Arman. Oy, hesh bilmeymen, esime túspey atır. Túspey atır ma? Onda xoshlasamiz ba? Aha, qol shapalaqlar, aha. Jaqınla. A háribinen, A háribinen ketip atır. Ketti. Armanlaslar qayda, awıllaslar qayda, jaslar, qarındaslar qayda? Al, aǵa, bir hárip aytıp jiberiń, qaysı háripti jaqsı kóresiz? Ha? P. B или P? Paraxat degen eken. Al, P háribinen keletuǵın qosıq aytadı ekenbiz. P háribinen, P dan keletuǵın qosıq bar ma? Или? Aha. Yaqshı, P dan sál qıyınlaw shıǵar. S dan aytıp kóreyik pa? Yadıńızǵa tústi ma? S, ketti. Saǵındırǵan sarı jaylawım. Al, ketti, S. S dan joq pa? Bir, eki, úsh. Yaqshı, qol shapalaqlar. Al, jaqınlaǵan shashpa, S háribinen keletuǵın qanday qosıqtı bilesiz? Aha, bir. Aha, durıs, qol shapalaqlar. S háribinen ketti. Sábiy bolǵım keledi-aw, sábiy bolǵım, sábiyi joq ananıń qushaǵında. Shapalaq bolsın, молодец. S háribinen ketti. Al, J háribinen aytamız. J. Ketti. Jazira, degen tuwǵan jerge Dariyǵa. Saz jaylawım, aha, J. Ketti, ashpa. Tayınbız ba? Aha. Ketti, bir, eki, úsh, tórt. Shapalaq bolsın. Aha, durıs, durıs, ketti. Jarqın qushaq jaylanayın, niyetińe say bolayın, mektep soqqan júregimniń lúpirinen aynalayın. Ne degen, молодцы, úshewi bir-birinen qalıspay atır. Qosıq ayta bereyik pa, или ózgerteyik pa? Yaqshı, oyınnıń ózgertemiz, sál qıyınlaw bolsın. Endi awqatlardı atların aytsam, bárin bilesiz. Mashinalardıń bóleklerin, yaǵnıy zapchastların aytamız, úshewimiz aramızda kim taba almay qalsa, oyınnan shıǵıp kete beredi. Ishine rul, ballon, mashinanıń zapchastların aytamız. Kelistik ǵoy, ya? Endi awqat, salat aytsam, onı bilesiz. Al, kim kóp mashinanıń bóleklerin biledi eken? Ketti. Rul. Rul. Motor. Motor. Bir, eki. Mashina degende bilesiz ba, qanday zat ekenin, ya? Dóńgelek, aha. asırın alıp otqan bolsaq, endi aǵamız, Muxtar aǵanıń sorawları boyınsha bir ayaqtı jazıp, bir tanıs oynap alsaq dep atırıptı. Marhamat, bárshe miymanlardı oyınǵa mirát etemiz. Raxmet, Alla razı bolsın. Ashpa, ruxsat sorap atırsız ba? Raxmet, mine, kóz jasları menen xoshlasıp atqanına men endi mına jaqta qarap turdım. Ashpam, húrmetine bir qol shapalaq bolsın, ya. Nege, doslıq gúlshaninen egizles tur zaman, kewil kewillerden suw isher mudam. Óziń dúziw bolsań, kópdur dos-yaran, doslardıń ishinde usınday ájayıp doslarıń bolsın deymiz. Endi ájapamnıń bir jaqsı tilegin esiteyik, ya? Marhamat. Raxmet, doslarım, mine, 40 jılda bir adamnıń ómiri, sol adamlar aytıp atırıptı, sol bir adamnıń ómiri, raxmet, usınday amanshılıqta gezleseyik, jáne de usınday aradan 40 jıl ótip, sol, ne qıl deyin endi, sonday bir amanshılıqta gezlesip, bir bárimiz bas qosıw nesip etsin, usı qatarımız buzılmasın, ustazımız aldımızda aman bolsın, aman otırıń báriń, raxmet sizlerge de sol. Boldı, boldı, biz túsinip turmız. Raxmet, qol shapalaq bolsın, mine, tolıqtı tasıp turıptı, mine, usı bayram keshesin baǵana shólkemlestiriwlerde de, hár túrli nominaciyalardı shólkemlestiriwlerde de usı ájapam ózi oylap tawıp edi, mına gruppalas doslarıma bir syurpriz bolsın dep, ózi bir jańalıq bolsın dep edi. Bir qol shapalaq bolsın, ájapam, aman bolsınlar. Hám de usınday, mine, Qazaqstannan kelgen miymanlardı kútip alǵan biziń, mine, ustazımız Murat aǵa, sizge úlken raxmet, qonaqlardı kútip atırsız. Qala berdi, usı jerde Ánjim apanıń óz aldına minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Minekey, qonaqlardı kútip atırıptı, Alla razı bolsın. Bárińizge usınday awızbirshiligińiz bekkem bolsın. Quda qálese, Quda qálese, endi 10 jıl demey-aq qoyayıq, Quda qálese, bir 5 jıldıń ishinde usı jerde bárimiz bir tórtkóz túbel bolıp, Quda qálese, bir qatnasıp kórisiw nesip etsin deymiz. Al, onda, ájapa, sizge ruxsat, saw bolǵaysızlar, barıńızǵa shúkir, dúnya turǵansha turǵaysızlar. Raxmet sizlerge de, mına uyımlastırıp atqan operatorlarǵa, bárińizge de raxmet. Alla razı bolsın. Ilǵıy toylarǵa xızmet etip, shalıp júre berińizler. Aman bolıńlar. Raxmet, qol shapalaqlar. Al, biz siz benen xoslaspaymız, tek ǵana usınday quwanıshlı kúnlerde ushırasqaymız dep qalamız. Oyın-zawıqlar dawam etedi. Marhamat. kúnlerde sonday quwanıshlı kúnlerde ushırasıw nesip etsin. Hámmeńizge zor densawlıq, úylerde, semyalarda baxıt, jaqsı kúnlerde ushırasıw hámmeńizge nesip etsin. Bul meni tashkillestirip atırǵan, uyımlastırıp atırǵan qızlarımızǵa, jigitlerimizge úlken raxmet. Jaqsı kúnlerde olardan qolay xızmet hámmeńizge nesip etsin. Barsaq, kelsek, jaqsı toylarǵa shaqıramız. Bizler sıylap ketken Qudayım sizlerdi Alla sıylasın. Hám jolıńızdı bersin. Biz sizler menen kórip quwanıp atırıppız, mına quwanıshlarımız uzaqqa sozılsın. Abıraylarıńız mártebeden bunnan biyik bolsın. Ádiwli ata, ádiwli áje, jaqsılıq penen bolıp, Alladıń súygen bendeler bolıp júriwińizge tileklespen. Hámmeńiz ata, áje ata, áje ana bolıp júriwińizge tileklespen. Jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın, densawlıqlarıńız bekkem bolsın, ushırassaq, jaqsı kúnlerde ushırasayıq. Raxmet xızmetlerińizge, sıylap atırsız, sizlerdi Alla sıylasın. Sharshamańız, awırmańız. Murat aǵa Saparov, ustazımız, endi neshe jıllıq yubileyińiz bar ózińizdiń? Aldımızda. Ya. Jasıńız, bir domalaq jasıńızdı aytsańız, soǵan yubileyge qıynalsaq dese. Ya, solay ma, qızlar? Ya, bir ózgeris ketip kelgen, hámme. Endigi jıl, 2 jıldan keyin 70-ke shıǵaman. Buyırsa, 20-mayda. Usı jıl ǵoy. Ya. 2 jıl, 2 jıl. 2 jıl. 27. Buyırsa, Alla buyırsa. Aman qalsa, nesip etse, 2 jıldan keyin aǵamız 70, 70. 70, 70 jıllıq yubileyin toylaydı eken, sol toyda ushırasıp, hám orın joytpay кездесу nesip etsin, doslarım. Sizlerge de nesip etsin. Murat aka, raxmet. Biraq endi ol ne, tamam bolǵan joq toy, qalǵan endi. Ruxsat joq. Sizler hám aytıń, baramız bizler de. Quwanamız, mine, shúkir etemiz, shıǵadı, kózimiz kórip turıptı, júregimiz urıp tur, ayaǵımız júrip turıptı. Shunnan shúkir etemiz, shıǵadı. Kórgenimizde quwanamız, Quday qálese. Almatıda toy bolsa, Qazaqstan awzısında toy bolsa, barıwǵa tayarmız. Wáde etemiz. Murat aǵa, 2 ay burın ayt dep atır qızlar. 2 ay, 2 ay burın aytıp qoyasız, bilet alıp qoyamız. Boldı, boldı. Ya, jollar ashıp qoyamız. Endi náwbet Toǵabaeva Dostlar ánin atqaradı. Birge toylap, bir ótkizgen jaǵındaǵı jas shaǵım, talay qızın kúlgizgen, qaydasıńlar, doslarım? Doslar, doslar, júrsiń qayda? bolsańız sheship.